Ka meuri hanyi punyueng teuh. Ka mulai beu-o teuh takalon beurita. Kareuna óh watée tabuka media, meutipék-tipék ureuëng murtad geuteubiet dalam agama. Sakét até. Peugah lom, "Tak usah hiraukan saya. Ini pilihan saya. Saya telah menemukan Tuhan yang sebenarnya." Eh, amai. Tiep masa boh nyang ka taseutôt, hana teuma nyan lah. Roh lampu jurat tak dom. Hana. Nyoe bée nyang kana tanyoe. Tapi lôn yakin, insya Allah ngon nyoe meutamah syarat ajak meulalui hati. Peugah bacut-bacut. Pakon lé ureuëng batat-batat that. Boh kiban han batat teuh. Itanyoe ngon peungajian jiôh. Keuluwarga teuh kon ureuëng malém. Keuluwarga tanyoe kon keuluwarga ureuëng nyang ibadat mandum-mandum. Kon hana geuibadat. Ibadat geutanyoe leubeh le abéh watée kon taibadat daripada saban teuh mandum. Meunyoe taci cuba untuk peugét, karena kebaikan melalui sedekah akan sangat nampak efek jih. Nyoe kon ka lheueh tamita judul tanyoe keudroe teuh, peue tapeugét keugiatan rutin tanyoe. Peue tapeugét keugiatan sibuleuen sigoe meuseulaweuet, ataupun watée trok uroe-uroe ha lé geutanyoe peue tabeuet Quran, tamucok-cok ayat meusikhan malam sapo. Nyan kan kebaikan cit. Keupeue tapiléh masalah meuseudeukah santunan yatim fakir miskin? Efeknya besar. Ureuëng lam kubu geulakée idin untuk meuseudeukah. Dan meunyoe teukeudi tanyoe hana tapeuudeb sosial deungon beuntuk nyang lagée nyoe, ka meuri hanyi punyueng teuh. Ka mulai beu-o teuh takalon beurita. Kareuna óh watée tabuka media, meutipék-tipék ureuëng murtad geuteubiet dalam agama. Sakét até. Peugah lom, "Tak usah hiraukan saya. Ini pilihan saya. Saya telah menemukan Tuhan yang sebenarnya." Eh, amai. Tiep masa boh nyang ka taseutôt, hana teuma nyan lah. Roh lampu jurat tak dom. Hana cit. Kalap mata. Kemiskinan rawan kepada kejahatan. Yatim piatu, fakir miskin. Kalau seandainya kita membiarkan hidup mereka terombang-ambing, kejahatan hanya menunggu kapan akan terjadi. Dewasa awaknyan pasti akan dipeubuet kejahatan. Kenapa? Tuntutan kehidupan ka rayeuk. Meunyoe ya inong, naudzubillah, ipeubloe droe. Jika peureulée budak, peureulée lip, peureulée kehidupan, peureulée bajée lagak. Peue sabab? Persaingan udeb. Ileumé tan, tho peureumeun han. Nyang teujadi bak tho, bak syedara geutanyoe. Kon le buet takheun, ijih tibak mai kon paléh. Tho ma jih, a tanyoe. Berarti nyang paléh nyan tho, aneuk ma tanyoe kah? Nyai tanyoe buang badan. Ureuëng gasien juga lagée nyan. Meunyoe gasien, gasien teumandum. Tapi, óh watée tamumat-mat jaroe sabe gasien, geutanyoe jeuet keu ureuëng kaya. Ratusan juta teuh tapeuhabéh péng ka. Lhée goe ka tasanton yatim, ratusan juta, hampir 1 miliar tapeuhabéh péng untuk santunan yatim. Di saboh miliar ah. Mabu tanyoe hana geupulang tanyoe. Tapi tanyoe ka lheueh tapeuhabéh péng, bacut kureueng saboh miliar. Tasanton phon habéh péng 200. Santon nyang ka u likot, 1000 droe aneuk yatim. Tapeupaket péng 120, breueh 7 kilo, tamah seutrop. Ukuran sidroe aneuk yatim daerah 200 leubeh. Man 1000. Baroesa, 150 juta. 800 juta ka tajok tanpa tasadari, dub kehidupan geutanyoe. Tiyup ijak u laôt, ijak kawén keut. 10 ribée jok. 20 ribée jok. Ubé-bé na mudah. Lé ureuëng droeneuh jok 5 ribée, ribée sapo. Óh watée ka meusapat, hana tathée, ratusan juta terkumpul. Karena geutanyoe tayakin dengan kebersamaan akan ada ka mudah.